Der Pfarrer nimmt vier god vo de Lansinger und fliegt wieder zruck in sei Hoamat. Kathi fahrt mit em Sevi in d' Oberpfalz aufi und zoagt ihrene Eltern den kleiner Lenz. Der Margot sei Alder möcht ihrer Hoamli en Schlips stricke. Aber da is er z' bleed dazu. Und des kimmt auf und drum bringt eam sie des nachher bei. D' Uschi schenkt em Gregor a sindteierne Weinflaschen. Aber d' Margot weiß des net und haut s Gulasch eini. Dabei hat aber d' Uschi die Flaschen verwechselt und bringt eam nachher den gerechten Wein. Der Michi macht Sprich und sagt, dass er d' Kreuzworträtsel grad so gut lesen kann als wie d' Ur-Uri. Da stellt sich aber nachher außer, dass er viel z' bleed is dazu. Sarah kimmt über den Tod von seiner Alten net drüber weg. Wie s' en alten Liebsbrief von ihrer findt, kriegt s' Zuständ. Und aa beim Tanzen, wie s' e Liedl hört, des wo ihr miteinander alwi recht taugt hat. Bei der Feuerwehr kinnen se s aa noch net brauchen, weil des noch z' gfährlich is für sie. Der Sascha möcht der Rosi beibringen, wie s ausspannen kann. Aber des haut net hin, weil s alwi d' Arbeit im Kopf hat. Schließlich versuchen se s mit em Beutelmolen. Der neiche Pfarrer is recht neimodisch eingestellt und d' Margot kimmt net zurecht damit, weil zuerscht sieht s eam unversehens als en Nackerter und danach sieht s, wie er im Wirtsgarten en Baum anibrunzt.